Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Mulakan dengan ucapan Ramadan Mubarak, kullu am wa antum bi khair. Saudara, untuk membicarakan sosok Pak Nasir, pemikirannya di hadapan Yusri, Luqman Hakim ini bukan pekerjaan yang mudah. Kerana mereka sudah terlibat dalam ratusan seminar dan penulisan ratusan rencana. Namun dari pengalaman singkat saya mengenali itu dibawa menemui Pak Nasir oleh teman-teman HMI pada ketika itu, tolak dari Diponegoro 16 dengan Fahmi Idris. Pertemuan kali pertama itu amat mengesankan. Mantan Perdana Menteri, mantan tokoh Islam, Ketua Masyumi, dengan sosok yang sangat sederhana, dengan menunjukkan rasa kasih sayang dan hormat yang luar biasa. Sejak itu sudah tahu kita dalam ABI menerbitkan satu karya Endang Saifuddin mengenai Piagam Jakarta, sebuah lagi Fiqh Dakwah dalam tulisan Jawi. Pak Nasir bila melihat Fiqh Dakwah tulisan Jawi yang kami terbitkan sekitar tahun akhir 70-an, menangis dia. Kerana katanya hilangnya satu khazanah yang amat penting di Indonesia, dan di sini pun kian luput sebenarnya. Kita juga terbitkan Bilianur, Partisipasi dalam Pembangunan. Jadi kalau sudah lihat kesan pengaruh ABIM itu dari kepimpinan dan Pak Nasir itu nyata dari karya-karya yang kami terbitkan. Fiqh Dakwah itu menjadi di antara teks penting dalam semua kajian dan usrah di seluruh negara. Baik, saya akan pindah kepada soal pemikiran dan idealisme. Pak Nasir ketika masih muda, kalau kita teliti Capital Selecta, itu pendekatannya sebagai public intellectual, memperkenalkan tokoh dan sosok yang boleh menarik minat, kemudian ada pendekatan dan mesej yang tersendiri. Kita ambil umpamanya, dia ambil Paul Ehrenfest tentang ketandusan rohani. Kemudian dikaitkan Mark Twain. Kemudian Montgomery Ward. Dan juga yang bagi saya sangat kritikal dalam dunia ilmu atau academic circles ialah karya Henry Pirenne, Muhammad and Chalaman dan A History of Europe. Ini hanya kupasan biasa, tetapi sebenarnya ini karya sejarawan Henry Pirenne ini tour de force melihat konsep moden dan tamadun yang harus diartikan dari sudut teknologi, ilmu dan budaya. Berbeda dari modernity dengan kehadiran Gutenberg, percetakan moden. Dan bagaimana Eropah dipengaruhi oleh Islam, dan ini disebut Muhammad dan Chalaman dalam peperangan yang menyebabkan dunia Eropah itu terpengaruh. Tapi yang saya nak sebutkan di sini, ini suatu Henry Pirenne itu mempengaruhi satu konsep tentang arti modernity yang bercanggah, berbeda dengan pendekatan yang wujud sebelum itu. Ya. Dan ini mempengaruhi umpamanya pendekatan Profesor Hussein Alatas, ya, yang pernah berdamping dan bertugas di Bandung semasa debat konstituante yang di Indonesia itu. Dan dia kemudian pada tahun 1960 dalam Asian Historians Conference menulis tentang Reconstruction of Malaysian History, bahwa seluruh sejarah Malaysia itu harus dilihat semula, tidak dari kacamata barat, tapi dari kacamata yang lebih objektif, melihat kepada kepentingan negara Malaysia. Dan itu tahun 1960, ya, belum Malaysia. Tapi dia sudah sebut Reconstruction of Malaysian History. Dan dia gunakan sekali lagi Henry Pirenne. Dan saya lihat kerana
Lagi karya-karya Inggeris, Henry Pirenne itu tidak dalam khazanah ilmu pengajian Inggeris. Ya. Hanya Pak Nasir kan dilihat dari Henry Pirenne dari terjemahan ke bahasa Belanda. Jadi Hussein Alatas guna Henry Pirenne untuk menunjukkan Malaysian history modernity itu dengan berdasarkan ilmu akal yang dibawa oleh Islam. 10 tahun selepas itu barulah datang satu tesis yang sangat penting di dunia Melayu oleh Naqib Al-Atas, Islam dalam sejarah dan kebudayaan Melayu, yang menyebut di antara lain mengupas panjang sebenarnya teori Henry Pirenne dengan kupasan yang lebih panjang dan menyatakan bahawa untuk menentukan sejarah dan kebudayaan Melayu itu dengan kehadiran Islam dari segi keyakinan dan kepercayaannya kepada rupa dan jiwa. Ya. Perubahan Islam tu telah mampu merubah rupa dan jiwa. Dan ini lama sebelum periode penjajahan Belanda atau Inggeris. Jadi kita lihat bahawa satu kupasan yang pendek oleh Pak Nasir itu boleh mempengaruhi ya, sejarah pemikiran rantau. Walaupun sebahagian daripada sarjana tidak semestinya menyebut peranan beliau. Saya tidak akan kupas mosi integral dan Negara Kesatuan Republik Indonesia kerana ini rakyat atau Indonesia lebih arif, walaupun di Malaysia ini perlu ada satu sesi lain kerana tidak semua ikuti tentang mosi integral dan Pak Nasir sebagai Perdana Menteri pertama Negeri Kesatuan Republik Indonesia. Tetapi berbalik kepada karya-karya awal Kapita Selecta itu, saya ingin tekankan betapa penghujahan beliau sebagai public intellectual itu mengasak pemikiran baru. Tradisi creative thinking itu dari awal. Ya. Mungkin kalau dari segi Islam mungkin dia dipengaruhi sedikit oleh Hasan Bandung, dan selepas itu tentu pandangan-pandangan dia dalam Kapita Selecta. Tapi selepas itu juga yang sama ada dalam Panji Islam dan sebelumnya Pembela Islam, itu tentang perdebatan wacana beliau dengan Soekarno itu menarik. Dan ini relevan di dunia Islam. Di seluruh dunia Islam itu ada perdebatan itu. Islam and secular nationalism, sama ada di Mesir, Khalid Muhammad Khalid dan sebagainya, di India, Pakistan, tentang Syed Ahmad Syed Ahmad Khan, salah saya. Beberapa maknanya ada pertembungan pembenturan idea, juxtaposition di antara idea untuk mengekalkan kemurnian Islam dengan pendekatan yang barat, ya. Dan Dilianor dalam Muslim Modernist Movement in Indonesia 1940 itu mengupas dengan baik, ya, tentang perdebatan atau perbahasan Soekarno Nasir. Tetapi Pak Nasir ini terus ya dalam penghujahan untuk pertahankan nilai kemurnian Islam. Umpamanya Muhammad Yamin. Muhammad Yamin itu memang sejarawan dan pendidik yang sangat dihormati. Tetapi Pak Nasir itu di antara yang pertama yang mengasak dan membantah pendekatan Yamin yang hanya akan membesarkan, menunjukkan kehebatan zaman purba, zaman silam, ya, tentang Indonesia sebelum Islam. Dan saya akan ada kontroversi soal bendera merah putih. Itu kalau Yamin, dia katakan ini hasil dari sejarah purba dulu. Ya. Nasir mengatakan, lihat saja bendera awal Syarikat Islam, ya, 1911, itu sudah ada mirip dengan bendera Indonesia. Tapi saya nak tunjukkan itu bukan soal bendera, ya, tetapi soal kegigihan Nasir mempertahankan kemurnian Islam dari segi akidahnya, keyakinannya,
dan juga dari segi pengaruh sejarah, kerana ada usaha yang sangat aktif untuk proses di-Islamisasi. Jadi kalau kita lihat umpamanya, Pak Nasir itu sangat concern tentang langkah bukan saja sekular yang ekstrim, tetapi untuk di-Islamize, untuk memadamkan pengaruh Islam yang juga menjadi masalah dan perbahasan di kebanyakan negara-negara Islam. Baik, jadi bagi saya kalau mau lihat sosok Nasir itu, bukan saja dari segi politiknya, dakwahnya, dia memang seorang pendakwah da'i yang berterusan. Saya kenal beliau lebih dari sosoknya sebagai ketua Dewan Dakwah Islamiah Indonesia, dan tak kala dijemput oleh rakan-rakan di sini termasuk Abim, saya kali pertama di penjara, dan dia menunjukkan keprihatinan dan kesungguhan untuk menemui pemimpin-pemimpin untuk membantu membebaskan. Jadi ada hubungan yang sangat personal dengan beliau. Saya oleh kerana setiap kali berkunjung ke Indonesia mesti mampir ke rumahnya. Jadi bila saya jadi menteri, Pak Nasir itu belum sempat saya ke rumah dia. Dia tahu protokol, dan masa itu selepas petisi 50, pagi-pagi selesai subuh, dia datang ke hotel, ke lobi. Pada masa itu, keadaan agak tegang. Jadi saya terus turun, undang dia ke kamar, kami ada breakfast, bincang. Dan Pak Nasir itu begitu prihatin dan tahu sensitivitinya. Langsung tidak mau bicara soal Indonesia. Bicara soal Malaysia, soal perkembangan di Timur Tengah, Palestin dan lain-lain. Ya. Dan saya lepas 3-4 kali tanya dan dia cuba mengelak, baru saya faham bahawa dia tidak mau persulitkan kedudukan saya. Masa itu Menteri Pemuda dan Olahraga. Ya. Di sini mesti Menteri Belia dan Sukan. Masa Bung Gafur, teman sejawat saya di sana. Jadi tentulah dia jadi repot ya. Intel dan sebagainya, kemudian ya masa itu Benny Murdani dan lain-lain ya, masih hebat. Jadi kebetulan sorenya saya bertemu dengan Pak Harto dan saya bilang, Bapak, mohon maaf kerana Pak Nasir itu seperti ayah saya. Saya kenal dia masa saya mahasiswa lagi. Sekarang saya menteri, kok saya nggak bisa bertemu dia. Jadi kalau ada kesalahan dari segi keprotokolan, peraturan, saya mohon maaf aja. Tetapi saya sukar untuk mengelak, untuk menemui ayah saya yang saya dampingi sejak saya mahasiswa. Sekarang sudah jadi menteri, saya tidak boleh sombong atau erogan gitu. Soeharto kan dia Raja Jawa, kan dia ngomongnya terbatas dan careful ya. Jadi dia pun bilang, baiklah, terus bicara soal lain. Jadi kepada Benny, kepada semua menteri-menteri lain, saya kata, kamu jangan bikin repot. Sebab Pak Nasir sebut, baiklah, cukup bagi saya. Jadi setiap kali saya ke Jakarta sebagai menteri, saya mesti waktu malamnya ya, mampir ke rumah Pak Nasir. Sehinggalah satu acara yang paling menyedihkan, dia beberapa minggu sebelum wafatnya almarhum Muhammad Nasir. Saya mohon mau pergi ke hospital dan nggak ada protokol yang berani mengiringi saya. Itulah keadaannya, betapa kejamnya sistem. Bagi saya sangat menyedihkan. Ini negarawan, tokoh yang sangat berjasa, yang uzur di hospital. Jadi saya oleh itu ambil keputusan, disediakan mobil, saya dibawa. Jadi saya dengan staf saya pergi ke hospital dan melihat pada masa itu Pak Nasir sudah tidak sedar. Jadi saya berdiri situ mendoakan, pegang tangannya dan kemudian beredar. Tapi tambah menyedihkan ialah kerana keadaan tekanan begitu rupa pada ketika itu. Tidak ada yang pegawai protokol. Saya kata, masa itu saya sudah wakil Perdana Menteri, saya pikir. Ya. Jadi maknanya protokolnya panjang, besar.
Tapi tidak tidak ada yang berani kerana mereka anggap ini ya itulah keadaannya, tragedi negara-negara kita, dan alhamdulillah keadaan dah berubah di Indonesia, keadaan sedikit berubah di Malaysia, masih ada ruang, tetapi kita saya di mana-mana, saya tak kala mengajar di Georgetown University, itu tajuk Pak Nasir itu memang dimasukkan, ya. Dan kerana sosoknya, pengaruhnya. Kalau saya nak rumuskan sedikit tentang pengaruh dia begitu berkesan. Masa itu kan kita banyak terpengaruh dengan, atau ada pendekatan dan hubungan baik dengan semua gerakan Islam, ya. Dewan Dakwah dan Jamaat Islami dan Ikhwan Muslimun, Brotherhood di Mesir dan dunia Islam, Arab yang lain. Jadi kita juga diminta umpamanya lebih dekat. Tetapi keseluruhan pendekatan kita semasa saya dengan Fadil Noor menemui Mursyidul Am Ikhwan di Kahirah, itu pendekatan kita itu tidak mahu menjadi sebahagian dari rangkaian. Sebab kita lebih terpengaruh dengan pengalaman Islam di Indonesia. Lebih inklusif, lebih sederhana, lebih menyedok ataupun mengutip pandangan bukan saja dari Islam yang klasikal, tetapi juga ada rapport dengan pemikiran-pemikiran baru dunia Barat dan dunia Timur, dan sentiasa ada dialog yang sangat atau wacana yang sangat segar dengan kelompok-kelompok yang non-Muslim. Jadi ini suatu trend atau itijahat yang agak berbeza, yang agak unik di dunia Islam yang hanya berlaku di Indonesia. Dan ini lebih mempengaruhi kami di Malaysia. Dan itu seperti saya fikir kalau untuk rakan-rakan dalam ABIM dulunya dan sekarang, ini jasa yang sangat besar oleh rakan-rakan di Indonesia, khususnya oleh Muhammad Nasir. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.